Манна үҥкүүттэн саҕалаан артыыстыырга, иистэнэргэ уонна илии тылынан ырыаҕа угуйаллар. Коллектив, эрэл, истибэттэр култуураҕа дьиэлэрин иһинэн тэриллибит бастыҥ бырайыак буолар. Манна сүрүн састаапка 17 ыччат кэрэни кэрэхсииллэр. Тибет дьоннор зрительное восприятиелара күүстээх. Ол иһин буоллаҕына биирдэ иккитэ иһин көрдөртөххө түргэн баадылыналлар. Ону били музыканы кытта чочуйан, ахсаанынан үөрэтэн, тохтоотоххуттан түргэнник үөрэнэллэр диэх баһа. Үҥкүү курдук уустук искусствоҕа Мария Юрьевна культура колледжыгар уһуйуллубута. Ол кэмтэн ыла истибэт дьоҥҥо анаан кэрэ эйгэни сэгэтээччи, үтүөҕэ, сырдыкка тардыһыыларын күүркэтээччи, сүрүн күүс киһинэн буолбута. Оҕолоро этэллэрин курдук үөһэттэн ананан кэлбит аанньал кэриэтэ киһи. В этом году нашему ансамблю 35 лет исполняется. Но художественная самодеятельность давно уже существует. Сколько я работаю, в течение 40 лет. Бу сыллар устата үгүс элбэх доруобуйаларыгар хааччахтаах дьон холобур буолар, үгүс үтүө ситиһиилэрдээхтэр. Ол курдук 2015 сыллаахха Крымҥа буолбут норуоттар икки ардыларынааҕы Алтын Майдан диэн инклюзивнай конкурска илии тылынан ырыаҕа уонна үҥкүүгэ маҥнайгы миэстэлэри ылбыттара. Бары школа глухих, школа слабослышащих үөрэммит оҕолор. Кинилэр кыра эрдэхтэриттэн манна бу биһи Дом культурабытыгар кэлэннэр куонкуруска курутун кытталлар этэ. Билигин бэйэлэрэ олор бэйэлэрэ туох баҕаларынан манна бу бары основном бары семейнэйдэр ол да буоллар син биир барыны көхтөөхтүк кэлэннэр манна бу туохха күрэхтэһиигин барытыгар кытталлар. Тэтимҥэ тутуспутунан дьиэ кэргэнинэн кытта сылдьаллар. Оннооҕор Марха, Жатай курдук ыраах сытар сиртэн дьарыктарын көтүппэккэ, фитнестээхтик ылсан бэлэмнэнэллэр. Мен манна бу сылдьарбын олус сөбүлүүбүн. Биһиги бары бу ансамбль группа сылдьар оҕолор бары эйэлээхпит. Биһиги бу арааһынай куораттарга сылдьаммыт бэйэ-бэйэбитин маннык поддержкалаабыт. Биһиэхэ түргэнник ааста. Бес сыл диэн как биир күн диэби курдук. А так наһаа долгутуулаах, оттон адьаҕадар репетиция буолар, биһи концерт буолар. Онуттан барыларын ыҥырабын. Маны дом культура эрэл киэһэ түөрт чаастан. Аан бастааҥыттан аһыл тэриллиэҕиттэн 2010 сыллаахтан уонна эрдэттэн кыра да эрдэхпиттэн дьарыктанар этим манна культура дьиэтигэр кэлэммин. Айылҕа иитэн уһуйан киэргэтэн таһаарбыт талааннаах ыччата орто дойдуга үтүөнү үксэтэ, кэрэни элбэтэ, сырдыгы ыралыы сырыттыннар. Куорат олохтоохторун 24 чыһылааҕа буолар биһиги юбилейдааҕы концерппытыгар ыҥырабыт, кэтэһэбит.